Благословен Бог наш, всегда ныне и пресно во веки веков. Амин. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровал. Благославляй душу моя Господа, Господи Боже мой, Ти си дивно велик, със слава и величие си облечен, Ти се облича със светлина като за стреха, простираш небесата като шадра, Ти градиш на дните Твоите горчетали, правиш облаците своя колесница, шествуваш върху ветрени криле, Ти правиш ветровете свои ангели, огнените пламъци, свои служители Ти си поставил. Земята на твърди основи, тя няма да се поклати навеки, покрил се с бездна, като с дрега, водещият на планините от Твоята заплаха те бягат, от гласа на Твоя дръг бържат минават, възлизат по планини, слизат в долини на място, което си им определил, и си турил предел, който няма да преминат и няма да се върнат, да покрият земята. Ти, брате, извори долините между планините, катвали поет всички полски зверове, дивите усили отоляват жажда да си при тях увидяват птици небесни и сред ломите издават глас. Ти боиш планините от своите височини, с плодовете на Твоите дела се насища земята. Ти правиш да расте трева за добитика и злак за полза на човека, за да произведеш и земята и храна и вино, което весели сърцето на човека и дънен възхлоп, от което блести лицето му и хляб, който укрепява сърцето на човека. Насищат се дърветата Господни, кедрите ливански, които Той насади. От тях Ти си правят гнездайните за жилища на щъркелите, високите планини настани, сърните камъните скали, убежище на зайците Той направи луната да определя времената, слънцето знае своя саник. Ти простираш тъмата и става нощ, през нея ходят всички горски зверове, лъвовете рикат, съплячка и искат от Бога храна за себе си, изгрява слънцето и те се събират и лягат за своите леговища. Човек отива по своята работа, довчерта колко са многобройни делата Ти, Господи. Всичко си направил премъдро, земята е пълна с Твои произведения, а това велико и пространно море, там има безброй млечни, малки и големи животни, там плават кораби, там е оня Левиатан, който си създал да играе в него. Всичките от Тебе чакат да им дадеш храната, о време, даваш им приемат, отваряш ръката си, насищат се с благо, скриваш лицето си, объркват се, отнимаш духа им, умират и в пръста си се връщат, пратиш духа си, създават се, и Ти подновяваш лицето на земята да бъде Господу. Слава навеки да се весели Господ за делата си. Погледне към земята и тя се тресе, допресе до планините те гребят. Ще пея Господу през всичкия си живот, ще пея на моя Бог, докле съществувам, нека бъде благоприятна моята песен. Ще се веселя в Господа, да изчезнат грешниците от земята и да няма вече беззаконници. Благославяй душу моя Господа, слънцето знае своя заник. Ти простираш шамата и става нощ. Колко са многобройни делата Ти, Господи,
Всичко си направил премъдро, слава Отцу и Сину и Светому Духу и ние и Христом, и во веки веков. Амин. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тебе, Боже, алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тебе, Боже, алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Миром, Господ, помолимся. Господи, помилуй. Всички мире спасени душ наших, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Помири си, помира благостояние Свети Божи Църкве и съединение се, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Освети храме се с виро, пък уверим страхом Божи, ходящи во Господу, помолимся. Господи, помилуй. Осветеш Отцем нашим Даниил, митрополит и Софийстен, патриарх се българстен, честен презител се во Христе дяконстве, осем преще люди, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О благочестиве православне българским народе и христолюбие войстве, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О посовети покрити по относи всякого врага и супостата, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Граде всем всяком граде сърни верующи в общине, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О благорастворени въздухов изобилие подоземних и временних мирни, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Плавающих, путешествующих, недоущих, стражущих, пленников, спасений, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Избавите се нам от всякой скорби, необиди и нужди, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани, Боже, Твоя благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречисто, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу, Пресвятую Марию. Пресвятая Богородице, спаси Со нас. всеми святые, помянувши сами себе и друг друге, беше от наш Христо Богу предади. Господи. Яко подобае Тебе всякой слава, чест и поклонение Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Амин. Господи, возвал глас первый. Господи, возвал Тебе, услышим я. Услышим я, Господи. Господи, возвал Тебе, услышим я. Вот ми гласом моления моего, негда возвати ми Тебе, услышим я, Господи, да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние рукою моею, жертва вечерняя, услышим я, Господи, я Тебе беззакония, наши, Господи, Господи. Допусти яко Тебе очищение есть. Обрез всеки жизни податель, Отцу со божественному, со Христосу, что есть Слово, волею от Теби, плотри им, и человек, да
и много Него избавление. И Той избавит Израиля от свет беззакони Его. Великому оддержашно подобною волению от небесною волнению и дошел порывающую всеславне окормлением вишнего звания направляяся, мучений невредно, многоболезненною почино прешелеси, и вишняя пристаништа достиг, исполняяся еси, вечния тишини, мочени читала вред. Хвалите Господа с язици, похвалите Го все люди. Воображалец и страдание владыки твари, на древо славне воздвижен, и во ребра растерзаем, мучителей соробством, и обличаешь щитек, растерзаемую мисел, и доскою же окоряялась, и проявлено благочестие окрепляя, великомученичетала лет. Иако утвърди се милост Его на нас истина Господня, Пребивай вовек, повелени мучителя, глубине предася еси, мостей, пребиваеш и же божественною благодатью, неистоплен, премудрен, токи же кровними фараонами свет нагло, и сего воинством потопяси, и конечный богомудрен погибели предалеси, верни от Христа укрепляем. слава иде, глас Твой, слава Отцу и Сыну И Святому Духу, и нине пресно, и во веки веков. Аминь. Когда пришельцы восвятилище Христе Боже, преповившося праздников, тогда люди учились вопия, бероя и распня, аж ты умре, жив будет, и отей же распихав посмел с фарисеи и саддукеи, и книжники глаголющие.
Тиха светлина от светата слава, безсмъртни светия и блажени небесните. Исусе Христе, достигни до зани слънце, видяха вечер светлина, възпявана от Съсена и Светия Дух. Бога, Сине Божий, който дава живот, достоен си през всички времена, да бъдеш възпяван с преподобни гласове, затова и светът те слави. Вечерни прокимен. Господ, услышит меня, негда возвратим к Нему. Негда призватим и услышим Его в правде мовения. Господ, услышит меня, негда возвратим к Нему. Господ, услышит меня, негда возвратим к Нему. Благодари, Господи, представя вечер да се запазим от грях, благословен Господи Боже на ците ни, и славно и прославено да е името ни повеки. Амин. Да бъде, Господи, остатъкът нас, плакат, че плана. Благословен си Ти, Господи, научи ме Твоите наредби. Благословен си, Владико, възмучи с Твоите наредби. Благословен си Ти, Свети, и просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна. Делата на ръцете си не изостави. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава. Теб слава глава, на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога, и во веки веков. Амин. Изпълни вечерно молитва наша, Господи, ви. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и съхрани нас, Боже, Щяме ги молитви, безпокоя брата. Кажете, съвършена, свята, мирна, безгрешна, Господа, проси. Подай, Господи. Ангела мирна, верна, наставника, хранителя душите наши, по Господа проси. Прощение, оставляне греховни прегрешения наши, по Господа проси. Добри и полети душа наши, мира, мирове, у Господа проси. Прочие време живота нашего, мир и покаяние скончателю, Господа проси. Християнское кончение живота нашего, без болезни, непосильни мери, и доброго Твоите на страшни святищи, Христове проси. Пресвятою, пречистою, преблагословенную, славную, водичку нашу Богородицу, Пресвятую Марию. Дай, Богородице, спаси нас. Со всей десяти помянувши, сами себе и друг друга вече от ночь Христу Богу предали. Яко обаче Богу Бог и Святого Сына, Отцу и Сына и Святому Духу, ныне и пресно во веки веков. И Духові Твоєму. Мови нашего, Господи, ви припомни. Буди держава Царстве Твоего благословена, препрославлена, Отца и Сина и Святаго Духа, ныне и пресно во веки веков. Амин. Древа, древа преслушания, запрещение разрешил, еси спасе. На древе крестнем волею привоздився, и во Отцовше силне. Смертния узяко Бог растерзалеси. Тем же кланяйся,
Сејако очи раб руку господинствој, иако очи рабини в руку госпожиской, а тако очи наши, Ко Господу Богу нашему, донде уштедри ни. Кто оборен баеми притекања, ко пристани, што се моне спасаеца, или кто болезно јај и Припадај ко брачевнице сеј. не исцелевајќа, со детењу всеки врачореј довојошки Господи, прежде даже до конца не погибно спасиња. Помилуј нас, Господи, помилуј нас, иако по многу исполником се уничижение, го взуеш ти ги уничиженија, води. Святи, мученик, приеми терпение и от нас прими пение, человеко робче, даруй нам, тек молитвами верио милост. Слава и нине глас трети. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине присно, и во веки веков. Амин. Преповичося празником, славим посреде земли, спасение соделавша, посреде подвою разбойнику, живот на древе повешен бе, и волящему обомолчав, верою ще може возопил, не со мною будеш и край, shall receive гроб, пленил ресипат, и воскресил веси, тридневно спасай души наши. Сега отпускаш Твоя владико, според трудната смян, защото ще ме видяхте Твоето спасение, що си гревото пред лицето на всички народи, светлина за просвета на езичниците и слава на Твоя народ Израиля, свети Боже, свети и крепки, свети и безсмертни, помилуй нас, свети Боже, свети и крепки, свети и безсмертни, помилуй нас, свети Боже, свети и крепки, свети и безсмертни, помилуй нас, слава Отцу и Сину и Святому Духу и нині Христу и во веки веков. Амин. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, владико, прости беззаконие наше, свети и позди, исцели немощи наши, именем Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині Христу, и во веки веков. Амин. Отче наш, иже ты си на небесех, да светится имя Твое, да приидет царство
царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущни даш нам днес, и остави нам долги наши, яко же ми оставляем должником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа, нине и пресно во веки веков. Амин. Мученик Твой, Господи, Талалей. Во страдании споменбенец приятне плени от Тебе, Бога нашего. Имея во крепост Твојом, учителен изложи, сокруши демонов немощнија дерзости, Того молитвами спаси души нашја. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, Атмица Твоја, Исусе, Лидија, зове верим гласом Тебе женише мой люблю, и Тебе ищущих страдачество израспинаюсь я, испотребаюсь и крещению Твоему, и стражду Тебе рани, яко да царствую в Тебе и умираю за Тя, да и живу с Тобою, но яко жертву непорочную примим я, с любовью божествуюсь я Тебе, Твоя молитва ми яко милостив спаси души наша. И нине и пресно, и во веки веков, амин. Преполовившося празников, жаждуш Твоя дошо моја, благочестија напой водами. Иако всем спасемо запилне си, жажди да грядет умре и да пие, источниче жизни нашеја, Христе Боже, слава Тебе. Помилуй нас, Боже, по улице милости Твою молим, Цо, слыши, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Державе победе, пребивание, мир и здраве, спасение, и Господу нашу не паши, поспешите, посовите во се, и попорите под нози всякого врага и супостата, ще моля со светевшенцем нашим денили, митрополите Софийским, патриарси, Българстен, обратят наши свещеници, свещеном Господи, помилуй, православна вяра, православните християни, и тоа е свети храм век века. Пресвятая Богородице, спаси нас. Свети се, нови Иерусалиме, слава Господня на Тебе го сија, ликувај ни не весели се сионите и чистеја, красуй се Богородице, остани рождества Твоего. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Христос воскреси смерти, смертью смерть поправи сущим, обровек живот дарова. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Отче наш, Господи
пречистен препоръча светия своя матери, честен само пророка, предтече кръстителя Иоанна, светих Сомни Сегоних, апостол, светих самих добробобедник мучеников, преподобник и богоносик отец наших, светих равноапостолник, особено български просветители Кирил и Методия, света благоверного царя Бориса, и живо свети отца нашего Климета, архиепископа Охридского чудотворца, преподобного отца нашего Иоанна, апостолничителя Рилского чудотворца, преподобни Мати, Петки и Параскеви, свети праведник Боготец Йокима и Ани, свети мъченик Тавалей, и света Лидия Филипянка, их же память совершай, и все свети помилуй спасет нас, яко Бог и чеколюбец. Амин. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровал. И на нас ни подари живот вечен, покланяме се на Неговото тридневно воскресение. Него възпяваме и славим. Амин.